Nakagat-kagat talaga nila kay kuni. Nakaagso na ti agkupin, ti bado ni baby. Siya na pa nagayayos iti ti gamgamit mi. Iso na pa iti alaga kanya, aji sugat kukit. Iso na pa iti naglilinis, agkapkabil ti plaster. Kit, iso na pa iti kwa. Nagdaldalos ti pang pump ko, kin agi prepare ti pang digos ko. Talaga nakagat-kagit nila kay ko. Ano san na kami ni baby minta kwa. Kay anak makakuan kit. Maka ubra ti may saklang. Itimbagta dakahan. Rikat kin awang ron. Wala na ni pastor. Winhan. Rikat kin awang ano. Kat-katwa. Kitam ni. Talaga kamit maturog nga agi preparamin ti kailangan ko na yahan. Talaga nasta. Damdamo garo. Mayat Kitam ni baby na paturog mo pa yin. Tatay. Simpak lang gitu ya tano ba. Amok TNG pantalon na, amok TNG shorpan na. Anuhan na ba? Anuhan niya gugulo. Ugala ka mamaminsan pilot. Ajikit. Luktang pa awin. Titingamin ke na gulugulong tong kung punam to. Ani. Titingin po namin yan i makadawan. Memet aja mamaminsan nga gamat. Ata kasyan paisa kasya ni baby dayta jumper. Placing mo pa lang May ardo na may ako na ipagita mo. ata ni nakasort talaga. Insort na amin DJ agas na, nagdi pampers na, di baba. DJ amin nga ako. Basta kasi naayos. Gamgamit ni baby. Ano na paguluan? Sa nga pidutan mo pa? Tano ka kailanganin kit. Tararantangan din Tararantanan ka di ko. Isto nga namin na ay ayos na kati gamgamit ay ayos pati ko. Pati panagusar. Tapos nagdi pati iba na pati lata kasi perit lata. Nagdi bungbungon na. Tap ng mayat. Pagbiit lang. Shout out to Absam, nagdi ko napanasan na pinagtagibi. Surwan na kami, handa kami ibabas. First time me. The first time ni. May pa amo papaspasabak. Nagsisinuro tayo Absat. Naglalo no tayo anak tayo kukuha. Pang rabi na ti bigat, pang aldaw na ti rabi Kada yalaeng. Thank you.